Bwebwenato in bwebwenato ke bwebwenato in Ālikin. Kōn juon jikin eọñōd an rūtto ro etan jikin eo rej ba Wōrrōk. Ijeṇ jej etal im aḷeḷe ṃọọle men eṇ ie. Ippān ri Lik rej ba ellik. Ak kōj ri Ratak jej ba ṃọọle. Im kiiō jej eọñōd etal im aḷeḷe ṃọọle eṇ. Aḷeke, aḷeke im letok letōmḷọk ioon pāte, eoktak ke ekar ṃọọle. Ak eoktak im pājrōk. Im ñe kwōj lo ke pājrōk, kwōj kaiur im ko. Ko jān ik eṇ. Bwe ejjeik ṃōṃaan in wōrrōk. Jenaaj ba ewaḷọk aolep pako ko ej im naaj kijkij im jemej. Im etan jeṇ ej ba ejjeik ṃōṃaan in wōrrōk. Jet ro ajjitōkij. Kwōj kaiur eo ñe kwōj lo ke pājrōk kwōj ṃōkaj im ko ñan eoon wa eṇ. Ñe kwōruñwij, kwōmej. Ñe kwōṃōkaj, kwōmour. Ejeṃḷọk. Kar kien ko mour ko ippān ri Japan ro. Im koba keid ñan rainin mour in raan kein ioon aelōñ in. Eḷap an oktak. Aet, eḷap an oktak. Emaroñ ke kwaḷọk ilo wāween raan eo kwōj lo ke eṃōj an. Oktak eo eḷap ij loe kōnke ilo tōre ko an ri Japan, eddo kien. Eddo kien ko rej letok ñan kōj. Im ñe kwōj jab roñjake kien in rej lewōj, raaj lewōj ekkar ñan eok. Ñe rej ba lewōj, deñḷọk eok, ak rekalbuuji eok. Im ke kwōnaaj ḷap ḷap kōṃṃan alen ruo, āinwōt epen aṃ naaj kōṃṃan alen ruo bwe kwōj ba, inaaj bar metak im ij jab kōṃṃan alen kein karuo. Ak eṃṃan in joḷọk im jab kōṃṃane. Ak ilo raan kein, ej kien anemkwōj. Men eṇ kwōkōṇaan kōṃṃane, kwōj kōṃṃane. Ijo wōt ke ñe kwōḷe jān kien, kwōnaaj bar kalbuuj. Iien aṃ ḷōmṇak kōn kien an Japan kab men ko wāween ko eṃṃan, kakien ko. Ej ba epen mour ilo tōre ko an ri Japan ak ej jet kien. Ej ba. Ñan baj ña, āinwōt ekadik jejjet kien bwe ñe iban bar kōṃṃane men eo alen kein karuo. Bwe imijak bar ej bar ṃani. Ak rej deñḷọk, rej jab deñḷọk, ak rej deñḷọk kōn pā, ak rej deñḷọk kōn aḷaḷ, ewōr kein deñḷọk. Im ñe inaaj metak alen kein karuo iban. Ij jab kōṇaan bar kōṃṃane bwe inaaj bar metak. Ak ḷak raan kein, kwōj anemkwōj ñe kwōnaaj ekajet im ko in, eṃōj ejjeḷọk jab. Could you ask how there's a difference, how the Japanese allow the traditional forms of discipline and keeping rules to mesh with their own, the Japanese allow the Iroijs and Alabs to set their own. Ikijjien etan, kwōlo ke ṃanit kaṇ an eñe baj ṃanit kein armej Irooj raṇe rej kobaikḷọk ñan keid ñan ta, kakien ko an kar ri Japan ro. Ilo kar baj kien ko aer, ej jelōt ke kar baj ṃanit ko an im kakien ko an Irooj. Ekwe ilo raan kein āinwōt eḷap ad kautiej Irooj im aḷap im ri Japan ilo raan kein jān iien ko an ri Japan. Āinwōt kien eo an ri Japan ej eṃṃan. Ej jet bwe ekien jiṃwe. During the Japanese era, ejjeḷọk Japanese complete power over ṃanit and all that. Ejjeḷọk respect ñan ṃanit ko ad ilo tōre ko an. Ak rainin kiiō jej bar rọọl liktak im kiiō eḷapḷọk ad kautiej ṃanit kein ad. Ekwe jej kautiej ṃanit kein ad, ijoke ejjab bar joñan wōt tōre ko me kar baj eḷap an utiej ippān make. Jen ba ejjab ri Japan ro ak kōj ri Ṃajeḷ ilo tōre ko eḷap aer kar kautiej ṃanit in Ṃajeḷ. Ñan tōre kein, ri raan kein, edik aer kautiej ṃanit in Ṃajeḷ. Ej ba ñan kōj ri Ṃajeḷ ro. Ekwe, bwebwenato kōn iien ko, kien eo ṃokta an Japan. Juon mour eo eṃṃan. Im ekar waḷọk iien ko. Eḷaññe jej kowainini ijekaṇ lik, buḷōn āne, company ej etal im bōk waini kaṇ ilo boun wōt jekaṇ im kōḷḷātok ñan kōj joñan wōt jāān eṇ eddo in waini eṇ. Im ñe ej bōktok ṃōñā, aolep jikka, men in aikuj ko ñan jekaṇ. Im letok ñan kōj ilo aikuj ko ad eḷaññe jej boun wōt ijekaṇ ibuḷōn āne. Im ñe eṃōj boun ijeṇ, Er make rej bōk wain iien. Ej kwōban bōke eñin jidik. Eḷaññe kwōnaaj bōke, renaaj kōḷḷā oṇeaṃ bwe kwōn bōktok ñan lowaan jokoun wain ko aer. Bar juon, eḷaññe rej itok ñan āne ko, aetọ ko, im bōki wain ko ad, rej make tartok kōn wa ko, waer, im bōkbōk waini. Ej eṃōj an rej bar bōktok ta aṃ aikuj, eḷaññe kwōj ba jukwa, raij, rej letok joñan wōt waini kaṇ ad. Ej eṃōj ak rebauni im kōḷḷā oṇean men kaṇ kwōj bōki, im ñe ewōr bwe, rej letok ñan kōj ṃani. Im ñe eṃōj ededeḷọk, er make rej bōk wain iien jān āne ko rettoḷọk, bōktok ñan lowaan joko ko. Eḷaññe renaaj ba kwōn bōk kotake jidik, renaaj kōḷḷā oṇeaṃ. Juon eo kain mour eṃṃan ilo tōre ko. Tokālik, enaaj waḷọk jān ba pata eo ejjab āinwōt juon mour eoktak jān doon. Kiiō, āinwōt rej ba raar, aelōñ in raar kōjepelḷọk eṃṃaan kallib tōre kein ñan jerbal. Ilo iien ko Navy, jen ba. Ṃokta jān tata, ñan etan ñe baj ṃōṃaanḷọk wōt iaan rej kōṃṃani jerbal ko aer, iaan ri kar ro kar kōjmān im ear ḷọk. Ak kar ear ḷọk wōt iaer, im rej kōṃṃan ami ṃōṇōṇō ia kaki, ñan ri kar. Ai, bar, ilo ke wāween kein ñan Ejjab kanooj alikkar eḷaññe men eo ekar, ikar lo aer kōṃṃane, rekar wōt kaiietḷọk jabōt. Āinwōt rejjab kanooj, iññā, ṃokta jān wōt pata eo. Rekar kōṃṃane juon naan ippān ri Jepaan ro, joto in. Im kwōlo ilo jabōt kaṇe, rej kōjerbal kōj aolep ilo lowaan iaḷ ak jabdewōt ijo rekōṇaan ri ṃōṇōṇō in kōjerbal kōj ie. Kōnke jen jab kabuñ wōt, ak jen kọkkure raan eṇ kar aorōk ippād jabōt eṇ. Ekar wōr. Jet wāween rej jab āinwōt juon. Jet wāween āinwōt eṃṃan jipañ in. Ilo jipañ ko ij ba reṃṃan, eḷaññe kwōj jerbal ippāer, kwōj ṃōñā ippāer, kwōj bōk oṇeaṃ ippāer. Im ijo ij ba eṃṃan in kōnke kwōj jerbal ak kwōj ṃōñā. Men eṇ ainbateen kijeer me jālele im raij, kwōj ṃōñā ippāer. Joñan wōt juon ṃōñā ñan mat. Ejjab jenoḷọk kijeer jān doon. Ioon aelōñ in, PK, NROC, Taiyo, Imamura, kab juon bar company Kōjiñe, etan ḷeo Kōjiñe. Jen ba, ḷōṃaro rekar, ri Jepaan ro rekar jerbal in company rein. Elōñ tōreta, kain ṇe ej jerbal ñan company. Rej jerbal ñan, jen ba, ejja company kein wōt ak kain ṇe ri Ṃajeḷ rej koapḷọk ippāer im jerbal ippāer kōn oṇāān. Rej jipañ er, eḷaññe remaroñ lewōj ñan eok, ñan armej eṇ, emaroñ leḷọk 5 mil. Im emaroñ, ñe baj waanjoñak ilo bōk waini, emaroñ wia kōn 87, ak company ej leḷọk ñan e 87. Jen ba jimettan eṇ an armej eṇ ej bōk waini eṇ, ri Ṃajeḷ. Im bōk waini eṇ bōktok ñan company ḷọk. Im etan ippān jar eo rej ba tōreta. Tōreta ñan company ko reḷap. Ekwe, ij jab kanooj jeḷā tōreet eo, ij roñ bwebwenato in ke ej itok jān tōrwa, ṃōṇōṇō ḷap. Ijo kar jikuuḷ ie. Im itok ñan aelōñ in. A bōlen idik jān iien ko, ij jab kanooj jeḷā jete iiō eo. Ak āindein aer bwebwenato rej ba ej itok jān ṃōṇōṇō ḷap bwe ejjab kanooj peḷan aolep men in jerbal jān men in ṃōñā im jabdewōt. Im irooj ro rekar ukōte tok ñan aelōñ in. Ñe. Ekwe ikar pād ie. Jinoin ad deḷọñ ilo bwe jet kilaaj jilu wōt. Jilu ej kōṃṃan ilo, jen ba elementary eo ej pād i aelōñ in, ak high school ej pād Jebwad. Im jilu wōt kilaaj ej kōṃṃan ijin ilo elementary. Jen ba kilaaj juon, kilaaj ruo, kilaaj jilu. Ippān ri Japan ro rej ba ijineñ, nineñ, sanneñ. Im jej katak aiu eo āinwōt ABCD ilo raan kein. Im ñe eṃōj aṃ kiil aolep kain jeje, kwōnaaj ilọk ñan aolep kain katak. Kain katak rot ko rej letok ilo kajin Japan, rej letok jabdewōt ñe eṃōj aṃ jeḷā kiil men eṇ. Ak ilo bwinbwin, ekwe jabdewōt kain bwinbwin. Jekar pād ilo aolep kain bwinbwin. Koḷọk im ajeej im. Ebwe ñan, jen ba ebwe iien kein. Ewōr jet kwōlo ñe rej baj ḷap aer jeḷā, rej bōk er im etal ñan, jen ba, ippān ri Japan ro rej ba ojuka. Raan kein bōlen rej ba, rej etal ñan high school. Kiiō, ri Japan raar jino katak in koṃ ñan katak ko an ri Japan. Rekar ke kajjioñ joḷọk, you know, raar ke katak in kōm ilo jet wāween, kab ṃantin Ṃajeḷ men in. Kōm iar ke katak kōn bar ṃantin Ṃajeḷ, you know. Āinwōt kōm kar jab katak wōt katak ko an ri Japan. Ekar wōr rikaki in ṃantin Ṃajeḷ ilo jikuuḷ eo an? O, ewōr ruo ko, jen ba rikaki in Ṃajeḷ. Aet rej kaje kōm ilo ñe eḷaññe kōmij bōt im elōñ jet iien kōmij kalbuuj ilo tōñak in ṃōn jikuuḷ eo eutiej, jen ba ṃweo rej opiij eo aer ej pād ie. Kōmij jejeb jea im kokotak ak neemem ej pād wōt tūriri in. Kōmij āindein im jutak im neemem ej āindein an iien kotak jea. Ñe rej ba jimettan rainin, rej letok ñan joñan wōt aer letok, joñan wōt aer kōṇaan ba kwe jimettan raan ak kwe naaj rainin. Āindein aer kaje kōm. Ak āinwōt kajin Ṃajeḷ, ewōr wōjmeañ. Rej etetal eṃōj aer ṃarṃar. Jet kaṇ baj aer ṃarṃar, eṃōj leḷọk bwe ren bōki im rej etetal im roñjake eḷaññe bwe rej ba āinwōt kajin Ṃajeḷ. Kajin Japan. Ak ñe reroñ aṃ kajin Ṃajeḷ, renaaj je eok im ilo iien rọọl eṇ, jen ba, jeplikḷọk ālik raelep, bwe jen jibboñ ñan 12 awa. Im ñe rekar je eok, kwōnaaj pād wōt ijeṇ bwe kwōn kalbuuj. Elōñ kain kalbuuj rej kōṃṃane tok ñan kōj. Ekwe jet kalbuuj rej kumate kōj im jab aolepe bōrad. Ak remaroñ ṃwij bar tok ijo, ṃwij bar tok ijo. Kiin ñe kwōnaaj pād wōt bwe kwōn karreo ak jikin kallibwin. Aebōj im jabdewōt aer letok ñan kōj. Kiiō ilo chapter in wōt me ri Japan rej company ippedaik. Eññe. Ikijjien tōmak ko ami, tōmak kein ad kab kobaḷọk ijin tōmak ko aer. Eo kōm iar, ewōr ke etal im wōr lukkuun kain. Eññe. Er, ekar ṃōṃan ilo jen ba jinoin. Ejja in buñlōklōk. Ḷak lukkuun tok, epaake tok lukkuun pata eo. Āinwōt rej ba kōmij kabuñ ñan ej bōlen rej ḷōmṇake, rej ḷōmṇake bwe en bōlen kōmij kabuñ ñan ri pālle. Eṃōj. Ñan ri pālle. E? Rej ba kōmij kabuñ ñan ri pālle. Eñ. Ekwe rej jab kanooj tōmak ilo. Ke rekar joḷọk kadikḷọk kabuñ im ewōr raan kōmij ṃajid niñeañḷọk, kōmij kakar im kabuñ. Kabuñ niñeañḷọk im ṃajid. Ejjab Japan epād ien. Ekwe kōmij ṃajid im kabuñ ñan e. Kiiō, ewōr ke ñe baj jabal ilo tōre in wōt. Ñe ri Japan raar kōṃṃane ke kar, ewōr ke kar kakien raar lewōj ñan letok ñan ri aelōñ in bwe ren ḷoore ñe baj ba, koṃwin jab kōṃṃane men eo, ak koṃwin kōṃṃane men eo, koṃwin jab kōṃṃane men eo. Ewōr ke kar, koṃ kar follow jet kain kakien ko me raar follow. Kain kaje, jen ba. Kaje, ko me kōmij jen maroñ. Raar limit koṃ ioon aer bwidej kein men eo. Juon eo rej kōṃṃane ilo Jabōt me rej ba joto in. Eḷaññe kwōj jab rarō ilo Jabōt in rej ba Jabōt in joto in, ekwe rej kalbuuji kōj. Eññe. Rej bōk kōj im kadeḷọñ kōj ilowaan juon eṃ jidikdik rej likūti bōlen bọọk in piik. Bwe ippān ri Japan rej ba buta bako. Bako ippāer bọọk. Im kōnke piik rej ba buta bako, bọọk in piik rej kadeḷọñ kōj ilowaan. Okay, itok kiiō ñan aikuj. Kain rej jerbal ko ri Ṃajeḷ ro rej kōṃṃani ilo tōre in, ri Ṃajeḷ ro. Kowainini ilo. Kowainini. Jen ba eọñōd men kein ekwe ilo anemkwōj, eḷaññe lukkuun jerbal eo eḷap ñan ad mour, kōṃṃan waini im wia. Ak eṃṃan jej kowainini wōt ak rōtōk im bọun kokōḷḷā. Eḷaññe kwaar kowainini iuṃwin kaṇe iwōj, rọọj im bọun jān, rekōḷḷā waj wōt ijeṇ. Rej kōḷḷā kōn ralitōk jāān im joñan kein. Āinwōt kain jerbal ro me aelōñ kein ñe baj jet raar jerbal ilo bwidej. Ṃōn wia ke, ewōr ke ri Ṃajeḷ kar raar jerbal ilo bwidej ro āinwōt kain jerbal ro? Aet. Raar jen ba, eñeo ij ba rej tōreta. Rej tōreta ñan company. Im ewōr aer company ej leḷọk aer meal im jipañ kain ṇe. Ñe ewōr juon aṃ itōn kwōmaroñ jerbal eḷalem meal eṇ im bōk ilowaan. Kiiō itok ñan kāālōt ñe baj armej eo me āinwōt baj kwōj ba mayor ke. Ñe. Joñjo. Ñan aelōñ in. Wōn eo ej kāālōt armej in? Ekwe bōlen bulijmāān ro, ri kien, jen ba bulijmāān ro, ri kien ro. Ej jañin kar wātok ñan ippān, jen ba aolep armej, kakāālel. Ak maroñ eṃōj kāālōt men ñan Joñjo. Ekwe eo ekāālōt ak irooj ro, rej Joñjo. Joñjo āinwōt mayor. Bulijmāān ro, ekwe Joñjo bulijmāān eo ej kāālōt er. Kien eo ej kāālōt. Kien. Eññe. Ilo tōre in an ri Japan. Ekar ke āinwōt majority im aolepen kar ri Ṃajeḷ ro ilo aelōñ kein raar errā ke kōn kar kakien ko. Ekwe ke iien ko āinwōt rej kiin kōj. Im ñe eṃōj aer kwaḷọk tok juon men bwe kwō jab ḷoori, kwōnaaj kalbuuj. Ekwe kōmij ke, ej jet men āinwōt kōmij bani ak kōmij ḷoor wōt mijak eo ami rej ba koṃwin āindeeo. Kōmij. Eṃōj kwōj ba jej mijak, kōmij ḷak kar pād ilo tōre kein kōmij mour kōn ta, mijak ke? Eññe. Lukkuun ṃool eo kōmij pād ak kōmij jab kanooj. Kōmij mijak. Kiiō, kien eo an Japan ear kile ke ṃanit kein ad? Ear kile ke ṃanit kein, ṃantin ba, ṃantin Irooj, ṃantin aḷap, ṃantin bōjrak, ṃantin kar ioon British ear. Aet, ej ba rekar jab juṃae. Eḷap aer errā ilo kautiej kein. Irooj, aḷap, ri jerbal. Eḷaññe ijeṇ ñe ilo wāween inaaj waanjoñak ilo coin in ke, kwōban anemkwōje million an Irooj, kwōban anemkwōje million an aḷap. Bwe eṃōj aer jeḷā ke an Irooj im aḷap im rej kōḷḷọk ilo juon eṇ maroñ. Im eḷaññe jej anemkwōje, bwe ruṃwij wōt an kien jeḷā, renaaj bōk kōj im ñe rekōṇaan ṃan kōj, rej ṃan kōj. How did it change as the war went on? How did it change as time went on? The respect for the traditional chiefs. Kajjitōk an ijeṇe kōn etan, wāween an kar, āinwōt ilo aer ṃanit kein ad ke. Jino oktakḷọk kein, wāween an ri Japan kile ṃanit kein ad. Ekar etal im oktakḷọk ilo wāween ta? Ñe baj Russia, the way the people see and the way the government, Japanese government see our custom. Ask them how it changed when the companies were running things. They had a very easy system to explain it. Then when the military came in, as it got closer to the war, how did the respect for the traditional way of doing things and the old way change? O, iññā, kajjitōk ikijjien kar tōre ko me an business me an kar aelōñ. Iññā. Ejjab kumi kein, ejjab ri tariṇae men. Ejjab. Kiiō wāween kar ami kar mour ippān doon ekar lukkuun ḷap bar kautiej ṃantin Ṃajeḷ. Eñ. Ilo tōre eo me ri tariṇae raar jino itok ñan aelōñ kein im bōk aelōñ kein, ear ke wōr, ear ke oktak aolep men kein kar. Aet, eoktakḷọk jidik. Wāween kar oktak ko ke, kōnke kar iien ko āinwōt eṃṃan mour bwe kōmij bōk wa in im rej make bōke in. Ak kiin eḷak oktak tokālik, ri jerbal wōt ippān jar in. Rej bōk oṇaer. Ak enana ñe kwōj ruṃwij jān awa. Jet, ejjab aolep, ejjab, bōlen ejjab kien eo aer, ewōr jet ṃōṃaan. Eḷaññe rej nana, jet reṃṃan. Im eḷaññe kwōj ruṃwij in etal in, jen ba, bwe ewōr juon wāween rej kōṃṃane ilo aolep jibboñ, rej teenku. Jen ba, jej kakar im rej kūr kōj wōn eo ejako. Im armej eṇ ejako renaaj, remaroñ ṃane. Ekwe ejjab bu. Rej jañin kar bu. Ak ñe rej jeptak. Ire eo eḷap aer kōjerbale eo jeptak. Joko. Peier. Baj lukkuun kar, ewōr ri nana iien ko im rekar baj lukkuun jibwe er ñan eḷap aer ṃan er, ekwe rekar kain ṇe kọọt im, you know. Iññā. Ekar ṃōṃan. Ekar ikkar ṃōṃan iien ko company. Kwōlo iien eo jen ba kaikuñ, Navy jen ba Navy. Ej jino āinwōt eoktakḷọk. eo aṃ, ṃweo ṃōṃ, ñan bōk katōk aṃ raar itok im anemkwōj. O, rekar itok im bōki. Rekar itok im, eoon āne in, rekar itok im ḷaini im bōke aolepen. Bōke āne in im ejjab ilo, āinwōt irooj ro reḷak kajjitōk irooj ro. Āinwōt epen aṃ, men eo juon in, epen aṃ, āinwōt kōṇaan aer kajjitōk kōn aer. Bwe rej ba, jej juṃae er. Āinwōt kwōn iāej wōt ñan er. Rekajjitōk mejān koba. Āinwōt kwōn ṃōṇōṇō. Āinwōt men eo in. Jeban āinwōt kaereiki āinwōt ḷōmṇak kōn ad im baj ukot jidik. Ilo ṃool eo, irooj eo ilo bōro eo, ewōr ke an kar maroñ kabōjrak ñan kar ñe ear itok juon armej jān kien kajjioñ anemkwōj jet men eo, emaroñ ke kar kabōjrak? Ekwe irooj ro, āinwōt rekar jab maroñ men in. Rekar ḷoor wōt kien eo. Kien eo an kaikoñ. Kwaḷọk ṃōk jidik wāween kar ba lolo tōre kein. Wāween ta ko rej itok ñe rej ṃōj ñe piik ñe rej piik ak. Wōn eo tāpi men kein, koṃ tāpi ñe ro rej. Ekwe rej uya. Eḷap aer uya men kein. Rej jab anemkwōj. Ej bōk im bōke kōn ejjeḷọk wōt. Ewōr juon naan ippāer rej ba, ñe Mayday, Mayday. Āinwōt ijaje raan kein ippād ri pālle, naan in Mayday ke āinwōt kakien eṇ an ḷeṇ eutiej. Ñe ej ba, bōktok men je iien, en jab oktak, ejjeḷọk eṇ emaroñ ukōte. Ak renaaj kajiṃwe en jibwe. Ñe ṃweiie men eṇ, ñe piik men eṇ, ak reba bōktok. Renaaj bōkḷọk. Ekwe rej jab errā ilo ṃantin Ṃajeḷ. Rej ba jen ḷoor wōt kakien kaṇ aer. Juon ṇe ej ba, rekar ba kōmin kadikḷọk Jabōt. Ḷoor wōt er ilo. Kōṇaan ko aer. Maroñ ke kwaḷọk jet kain waanjoñak ñe kōm iar jab ḷoor lukkuun jeran ri Japan ro, kiiō eṃōj an kien kein ṃōttan kiiō. Kain kaje rej ḷoor kōṃṃani ñan armej. Jet kain kaje ko ṃokta ekwe ñan ri, ñan kain in rej watōk kōn ri nana. Maroñ ke jet kain kaje. Ekwe rej kadeḷọñ, ewōr juon eṃ juon likieñ. Rej kadeḷọñ eok im rej joḷọk jān an armej en nuknuk im ḷak ejjeḷọk bōke im kadeḷọñ ilowaan. Ṃweeṇ ekoba ṃōn pijek eṇ im juon wōt ruo ṃōn pijek im jijet bajjek im armej eṇ ej pād ilowaan im ñe eba jilu raan ej pād ie. Ñe ej ba, rej ba bōtabako. Kiiō, ri Japan ro ke raar pād aelōñ kein, ikijjien ñe baj kōṃare ke ñan ruo armej pād ie. Er, ej er ko, er me rej kōṃṃane etan kōjeraaṃṃan kein ak kōn ri Ṃajeḷ kōn ñe rej jab ilo ta. Rej jab eltok ie, ewōr eḷaññe rej ba kōṃare, rej aolep tok ri kien raṇ im rej jejwal im jain pepa in, pepa in kōṃare. Ekwe āinwōt ekar ejjeḷọk kien ṇae men jab, men eo enana kọọt. Kain ṇe rej ba ruo eṇ rej pād iien ak rej jain ṃare. Ekwe enana. Rej kōnna, rej ba, rej kakien eo wōt im ba enana kọọt ak rej jain kar baj orein rej jibwe im ej kọọt im jen ba jen kar jeḷā ke wāween aer kōṃṃane. Rej ekajete kōj. Rej bōkḷọk eok im ekajete eok im etamḷọk. Eḷaññe ejjab wōr unin jepel rej ba koba. Enana ñe jejeḷā jān men eṇ rej ba. Bwe rej jipañ kōj, rej ba enana jepel im jepelōklōk. Ak ñe kwaluuj ilo ekajet, bwe lien im ḷeeṇ erro ekajet. Im ñe eluuj ḷeeṇ, maroñ kaṇ ippān ajri ro eo nejierro, enaaj eddo wōt ippān lien. Kiiō ikijjien katak in ajri jiddik. Ebaj aolep ajri in aelōñ in ewōr. Kwōmaroñ ke kwaḷọk ewōr ke kain katak raṇ eḷọk ñan bar. Im rej jab aikuj kōṃṃane, ñe rej kōṃṃane rej kajju jineer, jineer. O, 10 awa emọ aer bar rej. Kakien in ñan aolep ke ñan jet wōt? Ñan aolep. Ekkā wōt aer kōṃṃane ñan ajri. Āinwōt policeman ro rej kōjañjañ peḷ im juon ṇe men ejjab waḷọk raan in. Ilo 6 awa ejjañ 6 an in peḷ in. 7 ejañ 7. 8, 9, 10 ejañ. Ālikin an jañ 10, rej wejeḷ jān eañ ñan rak im emọ etetal. A jen ba ajri im aḷap im. Bwe rej ba 10 awa. Ñe rej lo er rej bōk er im ekajet er. Kiiō itok ñan kiiō tata eo. Kwaar iien eo jino jodikdik ri pālle kwōj pād ia? Jodikdik ri pālle, aelōñ in ij pād Mājro, aolep ri Ṃajeḷ in ro rekar pād ioon aelōñ in. Kwōj pād ia? Mājro. Ke jino kwaar jab jerbal ijin kwaar ke? O, kōm kar jerbal im ko. Unin aō men tōprak waj kōm kar ko ñan Ādikud. Jen ko jān, kwōlo kōmij lo an kukutkutḷọk waan Amerika im kātok. Āinwōt ewaḷọk juon pepe bwe kōmin ko kōn tipikal ko ñan Ādikud. Jab kōmro jeḷā jān Ādikud ke? Kōm kar ko im jo kōm kar ko jān eṇ. Jān Ādikud ñan Tutu, Arṇo. Jeff, wanna add something? Relics, gong planes, any special connections he has with working? He was in Niger. Ask him when he came back to the island, what he thought about the changes that took place. Kwaar tok aṃ ñan aelōñ in, kwōḷak itok ewōr ke oktak, eḷap oktak ear ko, ālikin ta, ālikin aer kar jodikdik im bōk ri aelōñ in? Ekwe, aet. Kōmḷak itok ejjeḷọk kāān āne ko wōj. Ewōr jet āne ewōr jejjojo. Ekwe, me rej ruñḷọk. Baḷuun ekar ruñḷọk, ij pād wōt aelōñ in, kōmij pād wōt, kōmij jañin ko. Baḷuun eo jojo. Ekar itok kōto eo ij jojo im ḷap. Ruñḷọk an baḷuun e. Ekar jorrāān jān kōto eo. Kōto eo. Baḷuun eo jojo ekile. Ejjab. Ej emijak im ruñḷọk nubuñ. Ñe. Kwōlo ke wa ko rekar jodi kālọk ñan Hawaii, jo rekar kālọk jān in. Kālọk ijin maroñ. Ekwe ṃōttaer. Eḷap ṇo im rup kilaaj ko im ruñḷọk. Waj eo ie emej. Ijoke kōm kar jab loe. Kōm ḷọk loe juj eo an rājet. Pedped eo ṇe ej pād wōt ilowaan juj eo. Ej jako ḷeo kar jab loe. Ilo June 9 raan, ḷōṃaro an Navy jen ba Mājro, rekar ba juon eṇ raan eḷap. Ekwe kajjitōk eo aō in, kar eo aō in ta meḷeḷein raan eṇ. 9 raan ilo June. Ekwe, title in bwebwenato e ej ba Bwil im Ajḷọk. Meḷeḷein bwil im ajḷọk. Eo ejjab pojak ñan iien, enaaj jerata. Enaaj ajḷọk. Kōnke bwil im ajḷọk, aolep eṇ pojak ñan iien bwil. Bwebwenato in wa, eḷaññe juon ejjab pojak ilo wa eo an im kōpooje, enaaj ajḷọk. Ajḷọk āinwōt enaaj jerataami, būroṃōj. Ekwe, bwebwenato eo in ikōṇaan kwaḷọke ñan koṃro. Ilo aō baj ṃōṇōṇō ippāmro ilo iien in ikōṇaan kwaḷọke. Āinwōt ke koṃro kar bōktok bwe kōjjeḷān bwebwenato eo in wōjje kōjjerpej. Ekwe, ij wōnṃaanḷọk wōt im bwebwe. Bwebwenato eo ke bwil im ajḷọk. Bwil im ajḷọk ej waḷọk ilo juon raan. Eḷaññe kwōj ruj ḷọk ilo jimmarokon eṇ bwe ej wōt dikdik, kwōj aikuj lale turilañ im kōpooje ñan aṃ naaj bwillọk eo an aṃ. Im ilo aṃ naaj raantak, ke eṃōj aṃ kōpooj wa eṇ im bwillọke, ej wōtleplep ilo iien eṇ, ke ej jino mejḷọk raan eṇ. Eḷap wōt, ej jino raan. Kiiō, wa eo aṃ ej pād lọjet im eṃōjak im kōttar an lukkuun raan bwe kwōn jerak. Bwil im ajḷọk ej pād ippān armej ro rekar jab bwillọk wa ko aer bwe rej ḷōmṇak enana turilañ ke ej wōtleplep. Ak ke kwōj lo an jino memramram rear im lo an jino ṃōṃṃan lañ, kwōj jino jerak. Kwōj jerak im wanmetokḷọk ak jar eṇ rekar jab bwillọk wa eṇ rej reiwaj im jeḷā wa eo aṃ im ajḷọk ippān bwe ren kar baj jerak ippaṃ. Unin aer ba bwil im ajḷọk in. Ak kiiō kwōj ruo ioon wa eṇ kwōj ba, kōmooti wa ko redikdikḷọk, pi ko ṃōjṃōj, jutak baal, bōkḷọk jutak mijure, ḷọk waan pit eo, ejerata kumi eo kar jab jerak. Rebūroṃōj. Ak kwe etal im tōprak iien in. Ekwe, jeraaṃṃan ñan kōjjeḷ ilo iien in. Ekwe, kijak ṇe, Ḷōkejeḷat, etan kijak elik in Ḷōkejeḷat. Kijoñ eṇ erro ej kadedeon kijak eṇ toḷtoḷ eo ippān, epād iar in Mājro, jeiū reiar takḷọk. Ṃōj, rej kepep niñiañ jān arin kūṃṃōr, ju iarin kūṃṃōr im kepep, litiñtiñ, litiñtiñ, euwa jake āne in, ej jañin lel. Ejeḷā lel tok kijoñ eo, ejoktok bo. Juon eṇ likin edejek eṇ. Bo kileplep ded wōt ṃōkaṇe. Ak kijoñ eṇ elel, elel bōran im pād oṇaje. Ak bwebwenato in kijak ṇe, ke rej ba, Ḷōkejeḷat. Ḷōkejeḷat ib kwōn ijin pād raṇ ilo kōlkōl eṇ, ḷidik im mauni, an ko wōt mej. Kijak eṇ unin an lej bauj Ḷōkejeḷat e, ekar jab ko ak elel im mej. Ṃōj jabōn bwebwenato rej ba, baun Ḷōkejeḷat, an ko wōt mej. Ej ad peran baun Ḷōkejeḷat. Eñṇe? Eoḷ. Kwōlo ṃaan piji, eo etueñ, kwōj reniañ jidik im bar eṇ, bar eṇ ej aetok ijeṇ. Emero jaṃboḷọk ijeṇ ḷọk kwōmero ilo. Ekwe etan kijoñ Ḷōkejeḷat. Eṃṃan.